22. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الطهارة، باب الوضوء. Wa harno hadisa ke be di lenki, إدخال المرفقين في الوضوء. Segeɲan tombun pilli ronde salliji ɲankinden noxondi. An ga na salliji ɲaana, an na segeɲan tombun pilli ronde. Sahih. Amma honu ne ra ko ina ŋa taxen pene ire. Segeɲan tombu ku kullono yankinden noxonde. وعنه, nan bugu Jabir bin Abdillah maxa, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe baka maxa, قال, a ti, كان النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimme ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, إذا توضأ, gella ga na i salji ragene, أدار الماء, a wa jinŋa, a wa ken ɲorindini honu maxa. Ay gonunti ay, a wa jinŋa, a wa ken ŋurundini, على مرفقيه, i segeɲan tombun pilli kamma. أدار i ti mana أجرى, a wa jinŋa, a wa ken ŋurundini, i segeɲan tombun pilli kamma. Sahih. أخرجه الدارقطني. Daraqutni da hadisa ke bugandi, بإسناد, ti sanadu ya ضعيف, sanadu ke be lampunten ŋa ni. على كل حال, ke hadisa be ha kene kay, Qasim bin Muhammad bin Aqil wa noxondi, a ken ni matruku ɲa yi. Idan ke hadisa be ha kene kay ضعيف, an ta sahana ɲamma ko susu ka humantendi. Ay gonun xa ga da ko nanti Abdullah bin Muhammad bin Aqil, hadisa ke lampen cawa bunni kenya. على كل حال, ho gabe ga kebe kamma, wa Yahya bin Ma'in nu kundi i xawaranu, kuncu daga nanti hadisa ke a lampunten ɲa ni. وهكذا Munziri xa, a do bin Salah, a do Nawawinu, kuncu su ka humanten daga nanti hadisa ke a lampunten ɲa ni. Amma i ti hadisa tanano ŋa, kebe ga ke palasun curono. Manni Hafiz bin Hajar a ga da kerta. Ho hanan ni kannan xa ga ke hadisa a banganten ɲa ni. Ho gabe watu. A da a ri ti yere na bangandi nanti hadisa kebe banganten ŋa ni a lampunten ɲa ni. Sahih. Ken ŋa hadisa Sahih Muslim di Abi Huraira hadisa ŋa. Abi Huraira a lage kota yogo ya. A da salliji ɲa, a da kitte ɲanki ma gar no xulindi. Kitti tay, a da kitti nogen xa yanki ma gar no xulindi. حتى أشرع في العضد, ma gar no xulindi. A da in kolla masa, a da tatayen xa yanki ma gar no karankarandi. A da ta nogen yanki ma gar no karankarandi. Ken pallatinda faren ŋa ri sallallahu alaihi wasallama, a lage ke ɲa moxo di. Idan, ke hadisa be ha kene ke, i ti ke sahanten ɲa ni, Hafiz bin Hajar, a ɲigan xawa, a liti ke ya yere, ken ɲa ɲigan pawlanta, dinanta ga da Jabir bin Abdullah dan ke riwaya be riti. Walakin o ga da ko moxon be honu daga, nanta da riti do maniya, a bangante ga ni kudo i na lampuyen ŋa, i na ken bangandi. Sahih. Idan hadisa ke, o na ti a sanadu lampunten ɲa ni, xa matunu ke manan cahanten ɲa ni. Hadisa lawa ɲaana sanadu do matunun cuna lampu. Hadisa lawa ɲaana sanadu baane na lampu. Hadisa lawa ɲaana matunun xa ga baane na lampu. Idan yere be ha kene ke sanadu da'if na sabu ɲa Qasim bin Muhammad bin Aqil wa noxondi. Amma kebe ga ni hadisa matunun ŋa ken cahanten ɲa na sabu ɲa a do Sahih Muslim riwaya ke Abu Huraira ga da lagayen ɲa, a da yanqinde ɲa ma gar no xulindi, a da karankaran, a da yanqinde ɲa tanxaxe ma gar no karankarandi, a ti da faren ŋa ro kundu, idan ken ŋa mana ke sahanden. Sasa kannan pamin hadisa ke ya, o na ti, an ga na kitte yanqini, a yanqiya, an na segeɲanton be londi yanqinden noxondi. Sahih, segeɲanton be na lo yanqi, i ti warni, إلى المرافق ke be ha kene, a mana ni kannan xa مع المرافق, kayini segeɲan tombun ŋa. Idan a ga ŋa na tanun xa ga yanqini, seliɲellun xa ga kun xa ga ro yanqinden noxondi. Amma o ma tan na xuli ɲanqi, o ma tan na kunke ɲanqi. O ma tan na karankara ɲanke, o ma tan na xurunko ɲanke. O ti, an na segeɲan tonbun ŋa, an na kullundi yanqinden noxon di. Idan hadisa ke manan ni ke yi, ka hina lampuyen ŋa, ay gonun ti, hadisa ke nta fayda su kinno warna lampunte ɲani. Wono taban, sanadun lampunte ɲani, amma matnu ke sahante ɲani, Sahih Muslim riwaya ke na dangani shahidi. Idan a wa na hankinno i nanti, segeɲan tonbun pilli kullono, yanqinden noxon di. Sahih, ken kota n daga xarala ɲugo, i ga ti dangani, ndi salji an ŋutti kan moxo ga. I ga da salji moxon koni, n ga ti nti i ra no salji na xarlen bane tinda ti a ti kun xaran moxo ta xen pene ke. Sahih. Idan ta xaran moxo ta xen pene ke a ti a fo ndi kerno yanqinden noxo ɲen. Segeɲan tonbe lono yanqinden noxo ɲen. An ga tu leminan xaranŋunde xaramoxo ŋa na kebe ko i kun na ke ɲa tu. Xaramoxo ŋa tu hube a xen pene noxu be. An xawa o na sahanden ɲa, o na kiɲandi yaxarun xa ga kompon noxon di. Nanti xulin nta yanqini, kunken nta yanqini, xa segeɲan tonbun pilli kullono yanqinden noxon di. Sahih, ila al marafiq ken kannan xa ga kayini segeɲan tonbun pilli ya. Idan o harno kite tana de hukum tasmiya, bismillah konnen kite ŋa fil wudu saljin di. وعن أبي هريرة، نمغا أبي هريرة مغا رضي الله تعالى عنه، الله غنا دونغ بكا مغا كلان كغني. قال أبي هريرة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله فارن ti tiganden do kisen ŋa faren kamma. لا وضوء، saljin nta لمن، yemmen dangani, لم يذكر اسم الله، yemme be ga ma Allah toxon koni, عليه، salji ke kamma. أخرجه أحمد، Ahmadu da hadisa ke bugandi, وأبو داود، ado Abu Dawud, وابن ماجه، ado Ibn Majah, بإسناد، ti sanadu ya, ضعيف، sanadu ke be lampunten ŋa ni. Idan yere be hakene ke, hadisan kutten ŋa no. Hadisan jonŋa den ni kannan xa ga yi, sallen nta yemmen dangani salji ga nta kaman ŋa. Sahih, لا صلاة لمن لا وضوء له. Sallen nta yemmen da, yemme ke be salji ga nta kaman dangani. ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Salji ga nta yemmen da, a ga ma Allah toxon koni a kamma. Idan yere be hakene ke a ga ti لا وضوء, salji nta. I ti xatannen ni sikko, نفي الوجود، ado نفي للصحة، ado نفي للكمال. نفي الوجود na hon xata ken nta no ŋa. Sahih, na ti ken da mani نفي الوجود. Ken nta no ŋa, mana an nta no fe. Ko an ga na ti لا خالق إلا الله, tagandaana nta ma ga nta Allah. Idan tagandaana nta no few, few, few. Hillandin ni kannan xa ga i na ti نفي للصحة. Ko an ga na ti لا صلاة بغير وضوء. Sallen nta na toxo salji ga nta kaman ŋa. Sere la gilla sallen ɲa moxon su su ko mante ɲaana, amma salji ga nta sallen nta sahana. Salji nte tamame nte, a sallen nta sahana. N xara wa gilla xaranŋu ɲaana, ruku ŋa ɲaana, wo ɲaana. Sasa ra golle ke ɲa n xa ma saha. I ti نفي الكمال, timmen ŋa, ken xaten ni kannan xa ga yi. Ko an ga na ti لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله. Idan i ti ken kannan xa ga yi نفي الكمال, timmen xatande ɲaani ke. Sahih. Idan, taban, ku xatandu sikki be hakene ke, ay gonun ti لا وضوء معتبر, salji taxasinden da mana salji an nta no few. Ay gonun xa ga ti ay salji sahante an nta no ŋa. Ay gonun xa ga ti ay salji ŋa no. Salji sahanten xa no ŋa, nxa salji timmante an nta no ŋa. Ku benu ga ti amana ni نفي الوجود, kun ti sere be ga ma bismillah n koni salji nta n da. Ku benu ga ti نفي للصحة, kun ti an ga ma bismillah n ko an ga na salji n kun ŋutu, an da wutu de me salji sahante ti. Ku benu ga ti ay salji timmante an nta, i ti an ga ma bismillah n ko an ga na salji ɲa. An saljin cahaden xa nta timmene xo an ga na bismillah ke kona. Sahih. Idan o na ti yere be hakene ke, sado ga jaabinde ɲaana, ho hanan ni kannan xa ga yala hadisa ke sahanten ni wa. الحديث ضعيف. Hadisa ke a sahante ti, hadisa ke lampunte ɲaana. Na sabu ɲa Yaqub bin Salma, Ken ɲa nda hadisa laga baki haba maxa, baka Abi Hurayra maxa. Kebe ga ni Yaqub bun Salma yi, a tuwinte heti nan ta da hadisa raga baki haba maxa. A tuwinte heti xadi nan ta haba da hadisa raga baka Abi Hurayra maxa. Ay a haba imme, a tuwinte heti kubenu ga hadisanun pillana. A tuwinte nta hadisa illano ɲugundi. Idan wona sasa Yaqub bun Salma, Yaqub an da hadisa laga baki haba Salma maxa, Salma xa ga ti da raga baka Abi Hurayra maxa. Ama saha nanti, a tuwinte ti nanti Yaquba horagan hadisa hillana baki haba maxa. A haba nan kananta hillande ɲana baka maxa ke tuwinte ti. Hillandin kebe Salma a tuwinte ti nanta hadisa hillana baka ya Abi Hurayra maxa. Sikkandin kebe Salma a tuwinte heti hadisa hillanda non do mena xa. Idan hadisa kebe hakano nati mani da'if alam puntenyen. Sahih. Idan to anu ɲugonu daga iti hadisa ke lam puntenyen gollen ta kamma. A toxo mani sasa. Ari riwaya godi Ahmadu maxa, madhhab al-Hanabila, nanti bismillah konnen ni wajibi ɲayi salijin noxondi. Sahih. Amma jumhurun maxa, kunti mani, kunti bismillah konnen ŋa sunnani. Na sabu ɲa hadisanu benu gari, i sahante heti. Idan hojji tante ŋani kebe bismillah konnen ni maniya sunnani. Sahih. Madhhab al-Hanabila gargado kebe nanti wajibi ani hadisanu ŋa i sahante heti gana i dallundi lo ranga wondi moxon be i sahante heti. Ita qaida i gwano ŋa. Hadisa lampunte ŋa na ra gana ɲamar nde ɲa ti ho ay nan to na ɲa. Madama dalile gantano kebe ga sahandini, a ga tona kebe ɲa, a wa ɲana sunna ɲa. Hadisa lampunte ŋa na ri nanti o na hube toxono ŋa, madama dalile tana gamari nan tona toxono ŋa, ke ŋa ɲana makruhu ɲa. Idan hadisa lampunten ta tunone honya kella a ga ɲana wajibi, a ɲana sunna. Hadisa lampunten lante tunone hon toxono a ga ɲana haramu ya, a ɲana mani, a ɲana makruha. Idan i golli ken qaida kamma nanti bismillah konnen ni maniya, sunna ni salijin joŋaden ŋa. Iti amma sere be gana an payla gane joxe ɲa de, an ke ŋa kon nan condo meɲa. Sahih, an ŋa kon nan condo meɲa, an ta bangene tay. Idan ay gonun ti bismillah bane wa se, ay gonun ti ay hotimmante bismillahir rahmanir rahim, ke an hotimmante ŋa. Walakin hillanda non pankanna kannan xa kamma nanti bismillah, ke ŋa wasene. Idan sunna ni salijin joŋaden ŋa xa farla heti. وللترمذي, awa Tirmidhi dangani, عن سعيد, nambugu Sa'id maxa, بن زيد, Zaid ramme gani, وأبي سعيد, ado nambugu Abi Sa'id xa maxa, نحوه, hadisa keme ŋa. Idan yere ama ti والترمذي, Tirmidhi xa da hilla ti kam moxo, وللترمذي, awa Tirmidhi dangani. Warni ikhtilafun ne kebe. A ganti والترمذي, Tirmidhi xa da hilla. Ken ɲa ko ni Tirmidhi xa da hilla baka Abu Huraira maxa. Walakin Tirmidhi gama hilla baka Abu Huraira maxa. Ama ti والترمذي, a ti kam moxo, وللترمذي, hadisa ke wa Tirmidhi xa da. Nxa baka Sa'id bun Zaid maxa, a da Abi Sa'id maxa. Idan ke ana ga da lamu kerti, a ga ti وللترمذي, a ga ma ti والترمذي. Sahih? Idan na ga ɲammoxo bana ne kadi. قال أحمد, Imamu Ahmadu ti, لا يثبت فيه, an ta sabatin bismillah konnen di salijin joŋaden ŋa, شيء, honneya. Idan riwaya banen tano ŋa ga sahana nan tangana salijin ŋutu, wajibi ana anna bismillah konne, hadisa banen tana sahanten ŋa ni. Amma manni to ano ŋa ti sunna ni, iti warni hadisa lampunto kida kunya kahuma kahuma me na ɲa sunna ya. Nxa ken ŋa he, hadisa banen tano kebe ga sahana ti bane ya, nanti wajibi ani an na salijin ŋa, an ga na joŋana manna bismillah konne ya. Amma ku benu ga ti wajibi ɲa ni, kun ɲugonu daga i ti wajibi ɲa ni, nxa an ga na mungu a wa xenne. Sahih, i ti kahini simme ŋa wajibi ani nxa mungu ŋa na i su a wa xenne. I wa ken ɲillana ka hari baka Maliki gan ko ɲugonu xa maxa. Nanti wajibi ɲa ni nxa mungu ŋa a wa xenne ti ken cabanŋo, o na ti sunna ni, an ga na dutu go, an ga ma ko an calijin ca hante ɲa ni. Sunna ni bismillah konnen. Idan o harno kite tana di كيفية المضمضة والاستنشاق. Lakken kuju kujunde ɲammoxo, a do nuxunnen xaxa mesoxu mesoxunde. Idan riwayanu sikki a he keno maxa, laqqen kuju kujunden do nuxunden mesaxu mesaxunden di. وعن طلحة, Talha de. وعن طلحة, na mugu Talha maxa, بن مصرف, Musarrif remme ga ni, عن أبيه, na mugu a haba Musarrif maxa. عن جده, na mugu a kisma maxa, ken ga ni Ka'b bin Amr al-Hamdani ya, ay gonu ŋa tana da bin Umar. Walakin bin Amr ke ken ɲa ni ho banganten ŋa. رضي الله عنه, Alla ga na duŋe baka maxa, قال, a ti, mana kisma ke, ken ga ni Amr ya goni, Ka'b bin Amr al-Hamdani. Ka'b bin Amr al-Hamdani ti, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, n da Alla faren ŋari tiganden do kisen ŋa Alla faren kamma, يفصل, a wa hatan pancindini, بين المضمضة, laqqen kuju kujunden me naxane, والاستنشاق, a do nuxunne mesew mesexunden do me naxane. Mana na jin curubarono nuxunnen di, watini ken ɲa dangani, nuxunne mesew mesexunde. أخرجه أبو داود, Abu Dawuda da hadisa ke hilla, بإسناد, ti sanadu ya, أخرجه أبو داود de. طبعا, Abu Dawuda da hadisa ke bugandi, awa, nuskha tana de رواه. إذن أخرجه أبو داود, Abu Dawuda da hadisa ke bugandi, بإسناد, ti sanadu ya, ضعيف, sanadu ke be lampunten ga ni. Idan ke hadisa be ha kene ke Layth bin Abi Sulaimi, ken ɲa na riwaya ke noxon di. وهو ضعيف, Layth bin Abi Sulaimi, a ken ni sere lampunten ɲa. Nawawi ti tuwano ŋemu a lampuntaxun kamma. Sahih, lenjuru tana Musarrifu be ha kene ke, ken ga ni Talha habay. Ali halan cankunten ɲa na tuyinte heti. Idan manna ni sere tuyinten ɲa yi, sanadun noxon do na kati nan padi sanŋutu. Idan hadisa ke lampunten ɲa ni, Layth bin Abi Sulaimi wadi ken ni lebu hanan ŋa. Layth bin Abi Sulaimi ga na ŋari hadisa be da sere lampunten ɲa ni. Sahih, hillandin ni ke be ga di. Musarrifu be ha kene ke Musarrif bin Ka'b bin Amr al-Hamdani, Musarrif majhulul hal, ali halan cankunten ɲa ni, a tuyinte heti. Idan ke hadisa be ha kene ke, hadisa lampunten ɲa ni, amma tuwanu ɲugonu golli tay. Laqqen do nuxunnen do me naxane. I ti, an na laqqen kuju kuju, ken palle, an na ji tana wutu, an na nuxunnen xaxa mesexu mesexu. Yani, maxi kahu ji banen di, mana maxi kahu xesundi banen di. Laqqen na kuju kuju dura, nuxunnen na mesexu mesexu dura. Sahih, idan Talha bin Musarrif riwayan pay kene ke ay, da'if, a lampunten ɲa ni. Idan sasa xesundu ŋa na ɲa sikko ay, laqqen ŋa ɲaana sikko ya, a halle nuxunnen xa ɲaana sikko ya, ɲamani me ya. I ɲa tumuya. Sahih, Maliki madhabi ɲuga gollini ke kamma. Walakin riwaya ke da'if, a lampunten ɲa ni. وعن علي, nan bugu Ali maxa radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe baka maxa, في صفة الوضوء, faren calli jin maxan kutondi. Idan hadisa gillani, amma Hafiz bin Hajar a da shahidun noxu ɲa wuta di. ثم تمضمض صلى الله عليه وسلم, saga ken palle faren di raqen kuju kuju tiganden do kisen ŋa kamma, واستنثر, a da jin cuɲi bakki nuxunnen di, ga na tana da suɲi ken ŋa ɲaana da surbarona de. Istinsaru ni kan nan kay na jin cuɲi bakkan nuxunnen di. A da jin cuɲi bakki nuxunnen di ثلاثا ta sikko. Sahih. يمضمض, a wi raqen kuju kujunu, ويستنثر, a wa jin cuɲini bakki nuxunnen xa ga di, من الكف, gelli degeren ŋa, الذي, degere ke be, يأخذ منه الماء, a ga ji lagana gelli ken ŋa. أخرجه أبو داود, Abu Dawud da hadisa ke bugandi, والنسائي, a do Nasa'i. Idan ke hadisa be ha ken ke Ali dan ke hadisa. Ke da koy fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ra jinŋutu, a di raqen kuju kuju, ti ken ji yi, nan caage ni nuxunnen xa mesoxo mesoxo ti ken ji yi. Yani ma hatan pance wari do me naxane. Amma ke hadisa sarhu ɲammoxonu hillano ŋa. Hanan gumun ti, Ali hadisa ke manan ni kan nan xaxay. Mana ga di kitte ke haga jinŋa, a da laqqen kuju kuju ta sikko ken kitte hakadi, nan caage na nuxunnen xa mesoxo mesoxo ta sikko ken kitte hakadi. Idan kitte haka bane ke a da laqqen ta sikkon bugadi, na nuxunnen xa ga ta sikkon bugadi. Sahih, hono da saru kun nan xa, i minutu ke saru be hakene ke ghayru sarih, ho bangante ti ke riwaya ke noxon, amma i wartini. Hillandugumun ti Ali hadisan manan ni kan nan xaxaya. Fare alayhi salatu wassalam, a da mani ɲa, a di kitten paga. A ga di kitten paga jinŋa da jilli raqindi, na xuju xuju, ken palla da jin cuɲurni nuxunnen di, xesundi bane. A sage jinŋu tuxa da, da ri laqindi, na xuju xuju, na kutte li nuxunnen di, ta hillo. A saga wutu ta sikkandin xa na jilli raqindi, na xuju xuju, na ri nuxunnen di ta sikko. Idan, a da xesundi sikkiya ɲa, xa xesundi ta su ga di, an da laqen xuju xuju ti taxanden ŋa, a wa nuxunnen xa me soxo me soxo ti taxanden ŋa. Idan, hillandi gumun da a sarhu ke ɲa moxo di, i ti ke xa ni ho panganten ŋa. Sahih? Idan, o na ti ke, ku sarhunu bi hilli be a kene ke, ke hadisi hilli sutu. A wa ho hana ke wutu, a wa hillandi ke xa wutu, hara gani ho hana ke ga ti sarhu banganten. Amma hillandi ke be ha kene ke nan ta da xesundi sikkiya ɲa, n xa ra ka humanden ɲa, laqen do nuxunnen do me naxane, Abdullah ibn Zayd riwayan parni ken bangante. Sahih. وعن عبد الله، Ali hadisa ke sahih, a sahante ɲen. وعن عبد الله، na maga Abdullah ma ibn Zayd, Zayd remme gani, في صفة الوضوء, faren calli jin maxan kutondi. ثم أدخل صلى الله عليه وسلم, saga ken palle faren da londinde ɲa, tiganden do kisen ŋa kama يده, i kitten ŋa, فمضمض, a di raqen xuju xuju, واستنشق, a da jin xa ga suɲironi nuxunnen di, من كف واحد, gelli degeri bane ya, يفعل ذلك, faren ŋa ken ɲana, ثلاثا, tanu sikki. متفق عليه, Bukhari Muslim do, Bukhari Muslim gemu hadisa ke kamma. Idan ke be ha kene ke ya, ke hadisa ni ho bangante ŋa di. Fare alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Zayd da asal jin maxan kuto, a di degeren paga jinŋa. A da jilli i raqendi na xuju xuju, ken palle a da kutte li nuxunnen da, li nuxunnen me soxo me soxo. Ta hillandi ŋa da ɲa, ta sikkandi ŋa da ɲa. Idan xesundi sikki a da ken ɲa dabari, n xa wa ka humande ɲana laqen do nuxunne me naxane. Sahih? Idan ke be ha kene ke ya, riwaya hana ke ken da koy laqen ŋa an ga duran xesunde ɲa ɲana ken da, nuxunnen xa an ga duran xesunde ɲa ɲana ken da, mana an ŋi ba kamen. Maliki madhabin pay ke a kamma, ho banganten ni ke ay, ho gabe na ke a do. Hillandin ni ke be Ali hadisa ke saru hinu hillen, xa ŋa na saru bane ke wutu, ken ya nan kitten paga na laqen xuju xuju tay ta sikko, na nuxunnen xa me soxo me soxo ta sikko. Idan xesundi bane an ni su sikkon bugadi. Saru hillandin xano ŋa ken ya Abdullah ibn Zayd hadisa ke ga ra ke be sahandi, ken ya a da xesundi sikkiya ɲa, n xa wa ka humande ɲana laqen do nuxunne ɲa do me naxane. Idan o na ti ho sahante ŋa ni ke be Ibn al-Qayyim ti, fare alayhi salatu wassalam, a ɲi haxatuni a yi raqen xuju xuju na a yi nuxunne me soxo me soxo na xesundi bane ŋa. Haxatuni a ɲana ti xesundi hilli xa xa yi. Haxatuni a ɲana ti sikko xa xa yi. Sahih, fare ɲa alayhi salatu wassalam, a senunde ɲana i raqen do nuxunne me naxane, mana laqen xuju xujunden do nuxunne me soxo me soxonden me naxane. Ibn al-Qayyim tamari hadisa sahante di, nanti fare ŋa ɲa hatanpancinte ɲana laqen do nuxunnen do me naxane. Ibn al-Qayyim tamari hadisa sahante di, a ga ra ko moxo be kundu ɲana, anta hadisa sahanta bane di. Sahih. Idan laqen xuju xujunda do nuxunne me soxo me soxonde ɲa moxonu sikki way. Ɲa moxo bane ke da'ifa. Ɲa moxo hillandi ke la ba'sa biha. Ɲa moxo sikkandi ke qawiyya. Ken cembente ɲen. Sahih. Ɲa moxo hana ni kan an da ngiri a kita taxenta di. Ɲa moxo hana ni kan na ŋa ken ya ho gabe ga ke be tu. An nan kitten paga jinŋa, an na ra laqen da, an na xuju xuju. An na sagan kitten paga, an na ra laqen da, an na xuju xuju. An na sagan kitten paga, an na ra laqen da, an na xuju xuju. Ken mani me ya? Tanu sikkin. Xa ken an ga na laha ɲana sikkoy de. An ga na laha ɲana hillo, a ɲana hillo. An ga na ɲana bane, a ɲana bane. Wani farla ni bane, a ga so a kentu. An na sagan kitten paga, an na ro an nuxunnen xa ga di ta bane. Ta hillo, ta sikkandi. Idan, an di bugume laqe ta sikko, nuxunne ta sikko. Ho gabe na ke a to maxa firkere, ke be ha kene ke da'ifa, ke lampunte ɲen. Sahih, onu golli ten xa lampunte ɲen. Ɲa moxo hillandi ni ke be Ali riwaya ke, honu da sharhu ken ŋa, hara gani sharhu bangante gaye. An ga nan kitte ke haga, an na laqen xuju xuju tay ta sikko, an na nuxunnen xa xuju xuju tay ta sikko. Idan xesundi bane, An na laxen kujuxunden ci koɲa di, kutte ke an na nuxunnen xa xa meso mesoxunden ci koɲa di. Idan kebe wona ti la basa biha, ke riwaya be hakkene ke basun tatay. Sikkandin ni kannan xa xa yi riwayatu qawiyya, riwaya sembente, hadiya sahanto ŋa ra kebe koy. An ga nan kitten paga, an na jilla laxindi, an na xuju xuju, kutte ke an na ran nuxunnen da, an na meso meso. An ga lay salli ɲana ta bane ke a wasene. An ga lay sallidin cuɲana ta hillo, an na sagan kitten paga, an na ran laxindi, an na xuju xuju, an na ran nuxunnen da, an na meso meso. An ga la haɲana ta hillo ke xa wasene. Warna gemman nan kempe ta hillo xay. Sunna ɲan ken xay. An ga la haɲana ta sikko a ken ɲan ho timmanten ŋa, an na saga haka ta sikkandin ŋa, an na ran laxindi, an na kutte lan nuxunnen da, an na meso meso ta sikko. Idan ke yani ho sahanten ŋa, amma n ga do ma ko ni wara ti kota saga kun kundo ho kurun bana ka to kuyi. Idan Abdullah ibn Zaid riwayan pay ka kamma. Ke yani ho sahanten ŋa, an ga na i lagene. Huben do tirindi laxen do nuxunnen me ke kitabe ke an dalinŋo, a na kiten cuwa bangandini an da, manna ga kusu bangandini, warno ga dangi Usmana hadisa kebe a ga da ɲa lesilinŋa ke babu di, ken ma kusu detta wo dan xa ku riwaya nu sikke hakinere. Sasa n ke xo xar lemma, yaxarin xase ŋa na ri katta ŋa sasa nanti laxen do nuxunnen xuju xujunu kam moxo. An ga tini yaxarin xase riwaya nu sikke a na no. Talhata bun Musarrif riwaya ŋa no, ken da ko an na laxen duran xuju xuju ti xasundu ya, an na nuxunnen xa xa duran xuju xuju ti xasundu ya, mana ni hatan panci bakame. Ke tuinten ni o kuma xa Afrika anta ta jin sharuyi. Parce que a sula gene kundwa. N xa na ti yaxarin xase daif ɲani ke, na sabu ɲamaniya, riwaya ke soro a noxondi kubenu lampunten ŋa ni. An na ti hillandin xanon ŋa. Ali riwaya ɲani ken ŋa, hono da saru ken ŋa, hara ga na bangante gaye. An ga nan kitten paga ta bane, an na laxen ta sikkon bugadi, an na nuxunnen xa ta sikkon bugadi, xasundi bane. An na ti da Ali riwaya ke da saru kundu, hara ga ne saru bangante gaye ti. An na ti yaxarin xasen dangani sikkandin ŋa no ŋa, ken ɲani ho sahante. Ali riwaya ŋa ken koyni, Abdullah ibn Zaid riwaya ŋa ken konni. An ga nan kitten paga, an na jilla laxen da, an na xuju xuju, an na to, an na ran nuxunnen da, an na suɲi. An na sagan kitten paga, an na jilla laxen da, an na xuju xuju, an na tuha, an na ran nuxunnen da, an na suɲi. An na sagan kitten paga, an na ran laxen da, an na xuju xuju, an na tuha, an na ran nuxunnen da, an na meso meso. Ke a sahanten na Ali riwaya n saru banganten ni ke Abdullah ibn Zaid riwaya sahante ke, riwaya sembente ke, a na ke a kamma. Amma i da ke xa ɲa ho kurumbo maxa. Ho kurumba hiti ke. Sahih. Kebe o ku ga ti kebe dangani ho xase ti laxen ta sikko, nuxunnen ta sikko. Ma ke a he. Wa an na laxen ɲa xasundi sikki, an na nuxunnen ɲa xasundi sikki, ɲa tumu kita. Ma ke a he. Tuwano ndi ke ma sa hadisa bane di, Ibn al-Qayyim bangi ti ke ŋa ma sa hadisa bane di. Anta hadisa sahanta bane di. Idan bado ku kunna contraire ɲa ta. O sahantun ŋa no kube, o kuna ti kunu ho kurumba ɲa yi. Kube no ga ti o sahanten ŋa o ku mali no kuɲa, an ga na ke ko no kuni wankata. Nan ta an ga na i lagene xa an na laxen da nuxunnen cuko homa me xasundi bane ndi wankata. A ga ke a ke no sahanten ŋa. Hanan na horatini i da ma domi, an du da domi ndi ho sahanten ni ke, an ga ho sahanta mundina ho sahanten ni ke. Saye. إذن، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.